Astagfirullah. Lahaduratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa zawjihi wa zurriyatihi wa qarabatil Syekh Abdul Qadir Jilani Syekh Muhammad Saman wa ila awliyaillahi ta'ala min masyariqina wa magharibina wa syekhina anna Allah ya'li darajatihim bil jannah idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa asrarihim wa nabahatihim wa amdadiyatihim hadihin ya syarafus salih lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan linastami'a bihi nasihatad dinil Islam. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat Majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, sehingga kita bisa berkumpul dan mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehariban junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat Majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Dan bahagi yang kedua, ghalib pada adat, tiada didapat menghasilkan akan manfaat itu melainkan dengan dia diusahai. Ini masih tawakal. Jadi tawakal itu ada yang diusahai, ada yang kada. Jadi posisinya ada yang usaha, ada yang kada pakai usaha. Dan bahagi yang kedua ini ghalib. Ghalib itu kebiasaan. Kebiasaan pada adat tiada dapat menghasilkan akan manfaat itu melainkan dengan diusahai. Seperti mengambil bekal, mengambil sango bagi orang yang pergian. Jadi kalau orang bepergian kan bebakal dulu loh, besango. Yang tiada dekat orang, maksudnya orang tuh ada dan harus kita besango lah. Nah itu ngarannya bahasa diusahai. Dan tiada dekat negeri, maka mengusahai ya akan bekal yang demikian itu tiada menafikan akan tawakal. Artinya tatap itu bahasanya tawakal. Kita misalnya bepergian ke mana, ke buas-buas. Nah tapi buas-buasnya itu kalau dia misalnya manusianya kada ada orang, di mana-mana kada ada orangnya. Lalu kita besango. Nah ini nang bebuan sawit misalnya nih, kada ada orang di sana ya lah. Jadi orang itu kada ada di sana. Tinggal cara bahasa orang tua pahomaan. Lalu pian tawakal tadi berusaha di bawah sango, jangan kada besango. Aku aja hanya makan kadang-kadangnya tai lapar sudah. Gila, artinya bawa sango dulu. Nah itu ngarannya tawakal dengan diusahai. Itu contohnya tadi. Nah, kan misalnya kalau di bos-bos tuh ada misalnya orangnya nang berdagangan kadeda, lalu kita hendak bekerja di sana, lalu besango. Nah sangoan itu tadi ngitungan diusahai bekal. Jadi bekal yang demikian itu tiada menafikan
tiada menghilangkan akan sifat tawakal tadi. Tatap ngarannya kita yang itu bertawakal. Nah, jadi bukannya hilang tawakal itu dengan sebab berusaha bawa duit tadi, bawa duit, bawa macam-macam. Ya kalau. Nah, itu posisinya kita tadi tetap disebut dengan tawakal. Cuman tadi dengan sebab diusahai. Jadi contohnya tadi seperti mengambil bekal bagi orang yang pergi-pergian, yang tiada dekat orang dan tiada dekat negeri, maka mengusahai ia akan bekal yang demikian itu tiada menafikan akan tawakal. Artinya kada ada hilang tawakalnya, tetaplah. Tetapi hendaklah, nah ini pulang disuruh. Tetapi hendaklah engkau ketahui bahwa tawakal itu tiada memberi bekas. Nang kita sangui tadi, nang kita bawa sango iwak, sango nasi panas, sango wadai, sango guringan, macam-macam. Nang pian bawa tadi, ya dicontohkan tadi buas-buas ya, nah, buas-buas marabahan kemana-mana tak, misalnya. Tapi nang pian gawi tadi, nang pian hendak tuju tadi, itu kadeda negerinya, artinya cara bahasa orang tuh ibarat hendak makan tuh kadeda nang bejual. Lalu pian besango beres, besango kincing, macam-macam disangwe, entahlah. Nah itu usaha ngarannya itu. Tapi tawakal hilang lah, tatap tawakalnya. Itu ngarannya disebut bukan menafikan tawakal, kada. Bukan menghilangkan tawakal basangau tadi, kada. Tetap sidin betawakal. Nang pian basangau tadi, pian misalnya nana kasawit, yalah. Di sawit tuh kada ada nang berjualan. Kada ada nang apa, misalnya nang warung apakah. Nah tapi kalau misalnya warungnya aja ada di situ, berarti nggak pernah dibakale sango duit berarti. Artinya besango juga haranya nih, sango duit, sango apa lagi, kincing apa semuanyaan, mie ngapa-ngapa disango tadi. Lalu pian sampai ke sana, nah itu bukan hilang tawakalnya, kada, tetapnya tawakal. Cuman ingat dalam hati, ketahui bahwa yang demikian itu tiada menafikan akan tawakal. Jadi hendaklah kita ketahui bahwa tawakal itu tiada memberi bekas. Nang kita bawa sango tuh deh, sango lengkap, baras, iwak, macam-macam sangoan, lengkap sudah kita. Cuman nang kita bawa sango tadi itu kada memberi bekas. Dan hanya sesungguhnya semata-mata di dalam hatimu itu engkau berpegang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tetap kita berpegang kepada Allah. Allah yang menganugerahi akan dikau daripada bekal itu, tetapi jika engkau kuasa pada pergi-pergian itu dengan tiada membawa bekal, maka yang demikian itu terlebih tinggi martabat tawakal. Bisa juga pian, asa yakin pian deh. Betulak kasawit kerising sangoan. Besango kada, bapak kada, tinggi tawakalnya ini. Cuman jangan menggumil lah. Nah, kalau orang kena menggumil, kenapa kau lapar? Nah, ada awal lagi. Ada. Itu tingkatannya orang tinggi sudah. Ya, jadi ada nang di posisi pian besango itu tawakal juga. Ada nang posisi pian karising sangwan tawakal juga sih den. Cuman tawakalnya paling tinggi. Nah, tertinggi pada nang berusaha tadi. Ada nang berusaha tadi kan banyak sangwan lah. Sango banyak bawa ke sana. Cuman dalam hatinya tetap bahwa sangoan ini kadang memberi bekas. Hanya yang memberi bekas manugerahi kanyang apa semuanyaan itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi jangan dikira sangguan. Ada nang saikong ini pulang semata-mata di dalam hatimu itu engkau berpegang kepada Allah.
Jadi nya kada berbekal, kada bapak. Ini kalau bapak tiada membawa bekal, maka yang demikian itu terlebih tinggi martabat tawakal. Kalau yang bisa sanggup lah. Ya lah. Ya masing-masing itu posisinya. Jadi bukan mentiadakan tawakal, ada tetapnya tawakal juga. Cuman ada nang dipintangan diusahai, ada nang kada. Ya kan? Nah, jadi contoh ibaratnya kita makan. Makan ada nang diusahai dengan tangan. Ya lah. Nah, jadi kalau nang kita usahai dengan tangan tadi, nah kita ketika menyuap ini tangan, maka ketika masuk ke mulut, maka tangan ini kadang memberi bekas dan muntung mulut kita tadi kadang memberi bekas juga nasinya tadi. Hanya nama nganyangakan itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu yang ingat ngarannya. Itu yang belajar pas. Jangan Tuhan malolo. Ya, Tuhan malolo aja, Tuhan juga aja. Makan Tuhan aja. Jadi diambil orang nasinya Tuhan kada makan. Nah ya apa? Nah ini posisi salah. Jadi tetap kita makan. Jadi makan ini ketika kita angkat ininya, nah ini nang lalu syukur kepada Allah. Ya, nah jadi kalau hendak kita ma'amaliyah supaya ma'rifah kepada Allah, supaya paham dengan memandang kepada Allah, lalu kita ambil nasi tadi. Nah ketika kita mengambil nasi dengan pertolongan Engkau ya Allah, aku kawa menjepai nasi. Dengan pertolongan Engkau ya Allah, aku kawa mengangkat nasi. Dengan pertolongan Engkau ya Allah, aku kawa menyuap. Ya. Ini mainnya Allah nama nolong. Jadi di dalam diri kita ini kada ada nang kita. Nah, lalu di situ kada memberi bekas. Hanya yang menganyangakan itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngitugin kita melatih kalau anak marifah lawan Tuhan. Karena sejauh-jauh pokoknya bila kita makan, bila masuk nih kamuntong, gitu nih masuk kamuntong, ngapa aja nang masuk kamuntong, ingat lawan Tuhan. Gitu aja kan latihannya harus banyak-banyak. Ini anak marifah lawan punya kisah tinggi kajian. Yalah, itu aja kada ingat. Kadang kita ini ingat aja bismillahnya aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ingat aja membaca bismillah. Orang yang membaca bismillah ini nah, ingat kada bahwa rezeki ini dari Allah. Ketika kita menjepai ini nah, kita kalau mengangkat tangan ini, ayo, aman kada pertolongan Allah kada kawa kita mengangkat. Tapi lantaran la tataharrak zurratun illa biiznillah. Kada kawa bergerak satu benda apapun yang ada di dalam kita ini biiznillah. Kada kawa kecuali dengan izin Allah. Kawa kita mengangkat, kawa kita menjapai, itulah pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu terima kasih lawan Tuhan. Nah ya Allah, nah terima kasih. Lalu ditambahi Tuhan. Nah itu ilmu ma'rifah. Ditambahi Tuhan lagi. Nah, ya nang habis kita bisa pula. Cuman tadi ketika kita makan tadi itu kada memberi bekas. Nah, kanyang kada kanyang urusan Allah. Begitu Allah menganyangkan, kanyang kita. Nah, itu kalau posisinya. Nah, lalu ingat lawan Allah. Nah, ini orang tawakal. Nah, jangan imbahnya sampai ke betang lah. Ayo hajahnya nak larut-larut kada-kada aja. Betali kada. Ya lah, pada larut lagi. Jukong. Ya lah. Nah, nyatakan lah bukan pasawitan buas-buas mana teh. Ya lah. Nah, jadi posisinya anak besango kada bapak. Nah, artinya pian hendak tolak ke sawit teh besango. Ya lah, bukan menghilangkan tawakal, itu tetap tawakal, cuma kalas bawah. Ya, nah, jadi kalas tinggi tadi kada sing sanguan. Nah, itu lah. Nah, jadi ada contoh jelas. Contoh seseorang itu cara bahasa orang takarut, ya lah. Cuman orang seseorang ini berjalan. Begitu inya hendak memakan roti di muntungnya disimbat oleh burung, ya kan?
Nah, ketika si burung ini menyimbat lah, lalu nang punya roti ini menyasahi, mendatangi, didatangi, ya kan? Setelah didatangi sampai imbah itu si burung tadi beturun, nah ke gunung. Sekali diitihi, sekalinya burung ini memakani orang nang takarot di atas gunung tadi. Nah, itu posisinya. Artinya, nah itu nang kuat toh. Nah, artinya kalau Allah nama handaki makan ini. Cuman jangan bulat-bulat lunjong. Namun bulat-bulat lunjong lebih peraya dulu. Artinya kada kuat. Bilanya kuat, ayo kuat nih. Kuat ngarannya tinggi. Artinya kada sing sangguan. Tapi jangan mengaluh lapar. Bila mengaluh, nah itu lain kisahnya. Artinya kada sampai lagi si dinta. Nah, jadi kalau orang itu nang hendak tinggi tadi martabatnya, nah yaitu tadi kada besango. Amun kita ini besango bangun dulu lah. Nah, jadi besango nang kita tadi itu kada memberi bekas. Hanya nang memberi bekas Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu posisinya. Semata-mata nih berpegang kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bahagia yang ketiga, bagian ketiga pula tawakal masih. Bahagia yang ketiga ghalib pada adat. Kebiasaan pada adat itu dapat menghasilkan akan manfaat itu dengan tiada diusahai akan dia. Seperti bersungguh-sungguh mengusahai akan kehidupanmu yang lebih daripada hajatmu dan mentadbirkan akan manfaat dirimu, maka yang demikian itu menghilangkan akan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang lain nih posisinya. Jadi yang ketiga ini ghalib, kebiasaan pada adat itu dapat menghasilkan akan manfaat. Ini pada adat nih menghasilkan manfaat dengan tiada diusahai, kada salang berusaha. Seperti bersungguh-sungguh engkau pada mengusahai akan kehidupanmu. Kita berhimat bercari berhimat benar. Supaya apa? Supaya yang lebih daripada hajat. Kita kan kalau hajat tuh makan, minum, ya lah, memberi ongkos anak, bini, itu hajat ngerenya lah. Nah, kemudian itu tadi hajat tadi dan mentadbirkan akan manfaat dirimu. Artinya nang kita usahai tadi supaya menjadi manfaat kelebihan duit tadi. Maka yang demikian itu menghilangkan akan tawakal. Nah, itu hilang tawakalnya. Nah, hilang tawakalnya. Nah, jadi jangan kayak itu. Jadi pian berdagang, pian berusaha, pian bersawit. Nah, tapi pian bersawit berusaha itu tadi dalam hati pian tadi. Nah, aku nang bersawit, aku nang betuko, aku nang ini dalam hati pian itu mengambil manfaat diri, ambil manfaat hasil tadi, hajatnya tadi yang lebih. Itu berhimatnya. Maka yang demikian itu menghilangkan akan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini nang kata awak. Kada pas. Kenapa? Karena masgul. Karena bimbang yang demikian itu kepada yang lain daripada Allah taala. Dan berpegang engkau kepada usahamu. Dan yang demikian itu menafikan akan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ngarannya hilang tawakalnya. Nah, jadi kada disebut lagi orang itu tawakal.
Karena munnya kada begawi nya aku kada kawa. Nah, kada kawa memberi makan ini, kada kawa memberi itu hatinya nih. Tapi tak kasih itu pahamannya salah. Nah itu hilang ngarannya tawakal tadi. Ya. Jadi cakanya jarinya tadi bahwa aku begawi apa ini? Nah, ini perintah Allah untuk begawi untuk apa? Jadi kadede nang gesan tadi malabih apa? Jadi kelebihan itu daripada Allah. Nah ini. Jadi bila nang kayak tadi pian dalam hati tadi nih. Nang ketiga tadi. Yang ketiga ini pada kebiasaan adat itu dapat menghasilkan akan manfaat. Kan adat ngarannya bila kita begawi dapat duit, adat lah. Tapi di dalam hati pian kayak itu. Dalam hati nih, mun aku nih seperti bersungguh-sungguh mau usahai pian berusaha supaya hidup pian itu lebih hajat. Nah, orang yang seperti itu mengambil manfaat dirimu itu, maka demikian itu menghilangkan akan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini nang lain posisi. Sungguh-sungguhnya berhimat bener, berusaha nanti teh, boy dapat hasil hajat lebih. Ngopi nak kawan nukar motor, ngopi nak kawan nukar rumah, yalah hajat inya teh. Jaka inya nang tadi istilah bahasanya tadi begawi, yalah. Cuman kadang nang usaha ini dengan usaha itulah lo hasil dalam hatinya nih. Nah itu adat. Bila berhimat yalah dapat duit banyak menghasilkan akan manfaat yalah dengan diusahain itu deh iya bersungguh-sungguh sidin mau usahai akan kehidupan deh berhimat bener supaya lebih daripada hajat lalu ini akan manfaat bagi dirinya yang demikian itu menghilangkan sifat tawakal kepada Allah. Karena dalam hatinya itu bimbang yang demikian itu kepada yang lain daripada Allah. Artinya kada dekat Tuhan. Amun gam behimat benar. Kalau kita begawi tapi ingat kepada Allah bahwa itu tadi adalah pemberian Allah. Nah, gitu. Kita begawi disuruh. Cuman jangan kisah gawian itu nang malabihe. Nah ini nang salah. Dikira behimat gitu tadi. Itukah anunya kalabihan hajat tadi kada. Orang itu begawi apakah tetap sah itu juga kalau posisinya tapi ingat kepada Allah bahwa nang memberi rezeki Allah bukan usaha gitu. Nah ini nang salahnya. Jadi nih berusaha dalam hati pian usaha ini pang nama lebih duit tadi banyak supaya banyak usaha nanti deh. Nah ini yang salah tawakalnya. Cakanya berusaha diusahainya tapi inya bahwa usaha ini kada memberi bekas. Hanya yang memberi duit ini, memberi rezeki ini, memberi kesehatan ini Allah. Nah itu nang pas. Tapi kalau inya nang ketiga ini tadi bahwa inya itu kada dapat menghasilkan akan manfaat itu dengan diusahai tadi. Dengan cara bahasa orang tuh dengan sebab usaha. Contoh misal aku sugih, aku mau bimat ya. Nah, padahal sugihnya seorang itu Allah yang memberi. Nah ini nang salah tawakal tadi. Nah, jadi udah sedikit benar ya, sedikit hatinya. Hatinya itu bahwa inya makanya bila orang merasa dirinya nang begawi nang uyuh datang sumbangan kada dapat memberi karena inya lapah ngini jo sumbangan aku aja belum buka yalah menyumpah lah yalah. Tapi kalau inya merasa bahwa ini anugerah Allah, pemberian Allah, titipan Allah, berinya 1000 kah, 500 kah. Cuman kada menyambet deh.
amun menyambeti jadi merasa nang ini nang posisi salah adalah. Nah jadi bila kita merasa sama-sama berhitung lah, berhitung pangarannya belum ngapa lagi juga jualan nggak ada sumbangan. Nah, jadi kalau hendak memberi dari sumbangan berapa karopok rugi nih, karopok bajual 10 anyar 1000, 10 bungkus misalnya nih, misal 10 bungkus ujungan 1000, datang orang hanya payo sebungkus misal ya lah misalnya payo sebungkus, tapi kalau inya tadi bahwa ini pemberian Allah, ini apa anugerah Allah, nah itu dikeluarkannya. Ada nang memikir nah ampun nang ini tadi, bila tak pikir itu mah kolapahnya mah ada kulihan lagi ini. Nah itu lah artinya apa, tak pikir situ. Makanya bila orang kada pikir ini rezeki Allah nambere, artinya sedekahkan pulang sebahagian orang tadi, artinya kekuasaan kita, sakuasa kita, artinya wa mimma razaqnahum yumfikun, sesuatu nang Allah berikan rezeki, nah maka yumfikun berikan sedikit yalah, akhirnya banyak. Cuma jangan mengalah tadi, bila mengalah tadi ya nang posisinya kada pas bahwa itu pemberian Allah, kita ini dititipi Allah. Kita misalnya tadi besango ke toko 100.000 sangoan, yalah biaya membuka toko sudah bak orang 100 tadi, yalah. Nah ada sumbangan ini kurang, berdagangan belum lagi karena kada milik seorang lah. Nang duit 100.000 ini kada milik seorang, hanya titipan oleh Allah. Allah menitipi duit bukan ampun kok lagi belum. Bila kau makan kena nasi sop, ampun seorang lah. Nah itu maksudnya tuh. Nah jadi jangan sampai nang ketiga ini. Jadi nang ketiga ini hilang tawakalnya. Karena tadi usaha itulah nang ijerinya malabihi. Cakap bahasa orang tuh kayak buka bancap songsong buka jam 8 songsongnya pukul 7. Yalah, supaya apa aja, supaya banyak. Nah, orang nukar banyak, ada tantun itu. Itu kan tadi usaha lah, cuman jangan berpigang ke situ tuh. Nah, berpigang nang bertambah nang besongsong tadi nih, dapat duit banyak. Nah, padahal nang dapat duit banyak tuh Allah nang memberi. Allah nang menjulungi, ya bahasa orang Pak, nang amun sudah sampai ya Pak, nang menjulungi itu, ya lah. Amun nang belum sampai, dia tadi, nang belum sampai ini orang nukar ini, orang datang ini, orang sini datang sini, nukar ini, nah itu ngarannya, ya lah. Ayo, siapa? Amun gak ada orang Pak datang, siapa namanya datang? Allah. Nah ini yang posisinya nih, supaya paham. Karena beli ke rumah Tuhan malu aja kemana? Bingung musanib karena mencari pahamannya nih. Nah, jadi posisinya itu kita tadi jangan berandak di sini. Nah, jangan berandak seperti tadi mengusahai ya akan kehidupannya lebih daripada hajat tadi. Lalu inya ambil manfaat dirinya. Demikian itu menghilangkan akan tawakal kepada Allah Ta'ala, karena inya sibuk yang demikian itu kepada yang lain daripada Allah. Jadi sibuk ngarannya lain pada Tuhan berarti. Jadi usahanya itulah nang melebihi. Nah ini nang salah. Jadi usaha misalnya kita berlebih, ada apa itu cuman usaha ini kita memberi bekas. Nah di situ mainnya. Supaya bujur, artinya usaha nang ko gawi besungsong nene kada memberi bakas labihan duit tadi, hanya nang memberi duit nang lebih dari Allah. Nah itu sedikit benar ada salahnya. Nah nyak besungsong bang ya banyak hari ini hujungan. Nah padahal nang memberi hujungan Allah, nang memberi duit banyak Allah. Nah di situ nang ada artinya lapas posisinya. Jadi kalau pian nang kayak itu aleh dialeh pian tolak kasetnya aku besungsung bang jah, jadi upahan tak banyak sedikit
upahan diupah orang tapi banyak sedikit. Nah upahan orang banyak tadi kada memberi bekas, hanya nang memberi itu lebih daripada rezeki nang hari semalam, hanya pemberian Allah, lalunya syukur kepada Allah. Iya nyala artinya berpegang engkau itu kepada usaha, dan yang demikian itu menafikan akan tawakal kepada Allah Ta'ala. Nah itu posisinya. Adapun misal yang kedua itu yaitu memeliharakan akan manfaat yang telah ada kepadanya, maka jika ada pada seseorang harta maka ditaruhnya akan harta sekira-kira mencukupi akan setahun atau lebih, maka yaitu membatalkan akan tawakalnya. Hilang bakarinah anak gesan setahun jangan aku. Nah berarti ya Pak kada ada Tuhan ya lah. Nah itu nang posisinya tadi tawakalnya hilang, dan jika ditaruh akan itu sekira-kira mencukupi akan dia hingga 40 hari, maka bersalah-salahan ulama ahlut tasawuf. Kata kebanyakan orang khawas ahlu tasawuf yang demikian itu tiada membatalkan akan tawakalnya, dan kata Sahal bin Abdullah Al-Tastari yang demikian itu membatalkan akan tawakal. Tetapi jika ada pada seseorang itu istrinya atau anaknya dan segala yang wajib atasnya napakah, maka harus ia menaruh harta akan belanja orang yang wajib atasnya napakah itu sekira-kira mencukupi hingga setahun. Dan demikianlah diperbuat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada hak istri pada hak isi rumah sidin. Nah karena yang demikian itu tiada membatalkan tawakalnya. Nah itu posisinya. Jadi posisi kalau di dalam ini ada yang berlainan, ada yang memadahkan kada tawakal, ada yang memadahkan bahwa itu termasuk tawakal juga. Nah, jadi artinya kita misalnya mengumpulkan harta lah terlalu banyak, nah itu usahanya tadi sampai setahunan, ya lah, artinya cukup nih. Cuman itu tadi dalam hatinya tetap kadang memberi bekas. Kalau memberi bekas itu banyak duit ya lo, buduh. Nah. Jadi posisi itu tadi nyatakan dalam hati bahwa setiap perkara-perkara itu tadi bahwa itu kada memberi bekas. Hanya yang memberi bekas itu Allah Subhanahu wa Ta'ala berpegang. Jadi jaka ibarat minum obat, minum aja bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shfi mardana sifaan ajila. Ya Allah sembuhkan penyakitku ini sembuh nang cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, untal lombet urusan masih sakit sabar. Bilanya ampe syukur. Nah, itu aja. Bila kita kuat sabar, Allah belum mampihkan. Jangan sangitlah ubat. Bahwa ubat tadi kada memberi bekas. Hanya yang memberi bekas menyembuhkan Allah. Masih menyakitkan Allah. Lalu kita syukur alhamdulillah ya Allah, hari ini ulun masih sakit. Nah, tapi kita senang. Pahalanya luar biasa. Nah itu. Nah, cuman ngalih banget lah. Sanang itu menjadi sesanang nenek ngalih. Sanang deh. Kita nginum obat bertambah sakit kepala. Ayo amok. Apa salah obat? Jangan menyalahkan obat ya. Ya lah kita kepada Allah. Lalu berpegang kepada Allah tadi. Jangan pagat. Nah itu yang posisi tadi tawakal kita. Nah, adapun pada hak dirinya wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan dipanjangkan Allah umur, sehat wal afiah, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul hajat kita berataan, mudahan sehat berataan, mudahan nang mana ada gawian-gawiannya dilancarkan Allah Subhanahu wa taala, dan kabul hajatnya baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma
Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman nafi'a wa 'amalan shalihan wa rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.